Hari ini pemirsa, dua negara masing-masing Vietnam dan Indonesia menentukan nasibnya melalui adu penalti untuk gelar keduanya di AFF Under 23 Championship. Dewangga, banyak orang yang tidak sanggup untuk melihat penalti ini ya, hanya membalikan badan dan menunggu teriakan saja. Iya, Dewangga bersiap-siap. Keluarga Dewangga juga masih memberikan doa saat ini. Dewangga, Alfreandra, Dewangga, katipu.